سڵاتان لێبێ هاوڕێیان و فێرخوازانی خۆشەویست، خۆشحاڵم کە لەگەڵتانم لەوانەیەکی تری تێرمینۆلۆجی لەوانەی ئەمڕۆماندا باسی یورینەری سیستەم دەکەین. ئەمانەش بریتین لە بەشەکانی گورتیلە: کالیسیس، ڕێنەل کاپسول، کۆرتێکس، مێدولا، ڕێنەل ئارتری، ڕێنەل ڤین، ڕێنەل پێلڤس، یوریتێر، ڕێنەل پایرۆمید. ئەم کەسانی کە پسپۆڕیان هەیە لە بواری یورینەری سیستەم پێیان دەوترێت نیفرۆلۆجیست or urologist. What is the dysuria? Dysuria is a condition painful or difficult urination. بریتێ لە حاڵەتێک کە تێیدا ئازار و زەحمەتی دروست دەبێت لە کاتی urination یاخود لە کاتی میزکردن. Anuria is a condition when a person is unable to pass urine. بریتێ لە حاڵەتێک کە تێیدا کەسەکە بێتوانە بێت لە بۆ دەرکردنی میز، واتە گورتیلەکانی زۆر کەم شلە دەپاڵێون، بەمەش زۆر کەم میز دروست دەبێت. Diuresis is a condition that in which the kidneys filter too much bodily fluid. ئەمان حاڵەتێکە کە عەکسی حاڵەتەکەی پێشووترە، تێیدا گورتیلەکان شلەی ناولێش زۆر دەپاڵێون، بەمەش کرداری urination زۆر دەبێت. What is the enuresis? Is also called involuntary urination. بریتە لە میزکردنی خۆنەویست. ئەمان حاڵەتێکە کە تێیدا کەسەکە بە خۆنەویستی تووشی urination دەبێتن، بە تایبەتی لە کاتی شەواندا، وەلەو تەمەنانەش ڕوودەدات کە گەیشتوونەتە تەمەنێک کە دەتوانن کۆنتڕۆڵی میزکردن بکەن، بەڵام ئەم حاڵەتیان بۆ پەیدا بێت کە ناتوانن کۆنتڕۆڵی بکەن، بە تایبەتی لە کاتی شەواندا. Now the terms that related to urinary system, for example, uroscopy, examination of the urine. Glycosuria, abnormal amount of glucose in the urine. بریتێ لە ڕێژەیەکی نامۆ ڕێژەیەکی ناسایی لە گلوکۆز لە ناو یورین. Dysuria, painful or difficult urination. بریتێ لە هەبوونی ئازار و زەحمەتی لە کاتی میزکردندا. Nocturia, frequent urination at night. بریتێ لە زیادبوونی میزکردن لە شەودا. Oliguria, low urine output. بریتێ لە دابەزینی ڕێژەی ئاودەرکردن یان ڕێژەی میزکردن. Pyuria, pus in the urine. بریتێ لە پەیدابوونی پس لە ناو یورین. Polyuria, excessive discharge of urine. بریتێ لە زیادبوونی urination. Hematuria, blood in the urine. بریتێ لە هەبوونی خوێن لە ناو یورین. Uremia, in patients with renal failure. بریتێ لەوانەیە کە تووشی renal failure بوونە. Diuretic, increasing urine secretion. بریتێ لە زیادبوونی یورین. Diuresis, the secretion and passage of large amount of urine. بریتێ لە دەرکردن ڕێژەیەکی زۆر لە یورین. Enuresis, involuntary discharge of urine. بریتێ لە کردنی urination بە کرداری خۆنەویست، واتە میزکردنی خۆنەویستی. What is the uremia? Is a serious complication of chronic disease and acute kidney injury. بریتێ لە ئازاری لە ناکاوی گورتیلە. And is a serious complication of chronic kidney disease. یەکێکە لە نەخۆشیەکانی گورتیلە. و ناسراویشە بە renal failure. Pylocystitis, inflammation of the renal pelvis and bladder. بریتێ لە بوونی ئیلتیهابات و inflammation لە گورتیلە و لە میزڵدان. Pylostomic, creation of an opening in the renal pelvis. بریتێ لە دروستکردنی opening، دروستکردنی کونێک لە ناو renal pelvis. Pylotomy, incision of the renal pelvis. Pyelonephritis, inflammation of the kidney and renal pelvis. Pyelonephritis, بریتێ لە inflammation و ئیلتیهابات لە کلیە. Pylolithotomy, removal of a stone from the pelvis of the kidney through an incision. بریتێ لە لابردنی ئەو بەردانەی کە لە گورتیلە هەن بەهۆی incision. Pylostasis, dilation of the renal pelvis. بریتێ لە فراوانبوونی renal pelvis. Pylography, a radiograph of the ureter and renal pelvis. بریتێ لە رادیۆگرافی، واتە وێنەیەکی رادیۆگرافی لە بۆ یوریتر واتە میزەڕۆ لەگەڵ renal pelvis. Pyloplasty, surgical repair of the pelvis of the kidney. بریتێ لە چاکبوونەوەی یان چاککردنەوەی گورتیلەکان بە نەشتەرگەری. Pylitis, inflammation of the pelvis of the kidney. بریتێ لە هەبوونی ئیلتیهابات و inflammation لە pelvis لە گورتیلەکان. Pylocystotomasis,
surgical establishment of communication between the kidney and bladder بریتە لە دروستکردنی پەیوەندیەک لە نێوان کدنی واتە گورتیلە لەگەڵ میزڵدان بەهۆی نەشتەرگەری. Pyelonephrosis, any disease of the pelvis of the kidney بریتە لە هەر نەخۆشیێک کە پەیوەندی بە گورتیلەکانەوە هەیە. Rhinography, radiography of the kidney بریتە لە وێنەیەکی رادیۆگرافی لە بۆ گورتیلەکان. Renal failure, ئەم ئەشیان نەخۆشیێکی گورتیلەیە acute rise in the serum creatinine level of 25% or more. Renin, enzyme produced by the kidney, ئەنزایمێکە کە دروست دەکرێت لەلایەن گورتیلەکانەوە. Rhinogastric, pertaining to the kidneys and stomach. Rhinogram, record of the rate of removal of an intravenously injected dose of radioactive iodine from the blood of the kidneys. What is the IVU or IVP? IVU, intravenous pyelogram or urography, is the diagnostic test بريتة لتستيجي diagnose كالبو diagnose بكارده and X-ray examination بريتة X-ray examination كالبو قرتيلكان بكارده ولبو ميزلدانج بكارده. Renopathy, disease condition of the kidney بريتة لهر نخوشيك و حالتي نخوشي لا قرتيلكان كبيدابه. Renal calculi, a stone in the kidney بريتة لو برداني كلنا قرتيلا بيدادبن. Renal biopsy, obtaining renal tissue for analysis. أمان بكادتن كأنالايسي تيشوكانكا أنالايسي أو شاناناكا كلا renal وردكيرن بو diagnose. Renal failure, acute rise in the serum creatinine level of 25% or more. بريتة لبرزبونوي رجي serum creatinine لصدا 25 ياخد زياتر. Renal scan, a method of determining renal function. أميان شوازيكا بكاردي بو دياري كردني رجي كاركردن يان شوازي كاركردني قرتيلكان لروي قباروا لروي شواوا. ئەم وێنەی کە ئایبینین بریتە لە ستۆنەکانی گورتیلە بەردەکانی گورتیلە کە پەیدا بن لە minor and major calyces and the ureter. What is the hydrohematonephrosis? Blood urine staining the pelvis of the kidney بریتە لە میزی خوێناوی لە گورتیلە. Hydronephrosis, stretching of the renal pelvis as a result of obstruction to the urinary outflow. Nephralgia, renal pain بريتة لا هبوني آثاري renal. Nephrectomies, to remove surgically one or both kidneys بريتة لا بردني قرتيليك ياخد هردو قرتيلة بنشترقري. Nephrectomy, surgical removal of a kidney بريتة لا بردني قرتيلة بنشترقري. Nephric, pertaining to the kidneys أمش بيواندي با قرتيلة كان وهي. Nephritis, inflammation of the kidneys بريتة لا هبوني التهابات و inflammation لقرتيلة كان. Nephroabdominal, concerning the kidneys and abdomen. Nephrogenetic, arising in or from the renal organs. Nephrography, radiology of the kidneys بريتة لا وينيتش radiography لبو قرتيلكان. Nephrology, the branch of medical science concerned with the structure and function of the kidney. أمشيان بريتة لا لقيكي medical كا گرنگية داتن ببكاتا و كاركردني قرتيلكان. Nephroma, renal tumor بريتة لا هبوني لوي renal tumor بريتة لا لو ياخد قريه. Nephromalacia, abnormal renal softness or softening بريتة لا رجيكي نأساي نرمبوني renal ياخد قرتيلكان. Nephromegaly, enlargement of the kidney بريتة لا قوربوني وفراوانبوني قرتيلكان. Nephron, أمانج بريتين لكي كاركردني قرتيلكان كاري بالاوتن أكن. Nephropathy, inflammatory
degenerative بریتین لە هەبوونی ئیلتیهابات و تێکچوون لە کلیەکان. Nephropexy surgical fixation of a floating kidney ئەمەشیان بریتە لە fixation بەهۆی نەشتەرگەری لە گورچیلەکان. Nephropyloplasty repair of the kidney بریتە لە چاککردنەوەی گورچیلەکان. Nephropyosis purulence of a kidney. Nephrorrhagia bleeding of the kidney بریتە لە خوێنبەربوونی گورچیلەکان. Nephrorrhaphy surgical procedure of suturing the kidney بریتە لە پرۆسیجەرێک بە نەشتەرگەری ئەنجامەدرێت بۆ چاکبوونەوەی گورچیلەکان. Nephrosclerosis hardening of the connective tissues of the kidney بریتە لە ڕقبوون یاخود گیرانی connective tissue واتە بەستەرە شانەکان لە گورچیلە. Nephrosis degenerative changes in the kidneys. Nephrostomy the formation of an artificial fistula into the renal pelvis. Nephrotomography tomography of the kidney after intravenous injection. Nephrotoxin toxic substance that damages kidney tissues بریتە لە هەبوونی مادە ژەهراویەکان کە دەبنە هۆی لە ناوبردنی گورچیلە. Nephrotopic affecting the kidneys. Metal means pertaining to the flesh. Meatorrhaphy surgery of the severed end of the urethra to the gland's penis. Meatoscope a speculum for examining a meatus. Meatoscopy instrumental examination of a meatus. Meatotome knife with probe or guarded point for enlarging a meatus by direct incision. Meatotomy incision of urinary meatus to enlarge the opening. Cystalgia means pain in the bladder بریتە لە هەبوونی ئازار لە میزڵدان. Cystectomy removal of a cyst or bladder لابردنی cyst یاخود میزڵدان. Cystitis bladder inflammation usually from urinary tract infection بریتە لە inflammation لە میزڵدان بەهۆی هەوکردنی کۆندامی میزەڕۆ. Cystoadenoma tumor containing cystic and adenomatous elements. Cystocele a bladder hernia that protrudes into the vagina. Cystoenterocele hernia of the bladder wall. Cystography radiograph of cyst into which a contrast medium has been installed. Cystojejunostomy joining of an adjacent cyst to the jejunum. Cystolith vesicle calculus. Cystolithectomy excision of a stone from the bladder. Cystolithiasis formation of stones in the bladder. Cystoma a cystic tumor. Cystometrography graphic record of a bladder pressure at filling stages. Cystopexy surgical fixation of the bladder to abdominal wall. Cystoplasty plastic operation on the bladder. Cystoplasia bladder paralysis. Cystoptosis prolapse into the urethra of vesical mucous membrane. Cystorrhagia bleeding of the bladder. Cystography surgical suture of the bladder. Cystoria discharge of mucus from urinary bladder. Cystoscope an instrument for interior examination of the bladder and ureter. Cystoscopy examination of bladder with a cystoscope. Cystotomy incision of the bladder. Cystoureteritis inflammation of the ureter and urinary bladder. Cystoureterogram a radiograph of the bladder and ureter. Cystourethrography radiography of the bladder and urethra. Urethrography suture of the urethra. Uretherostomy the formation of a permanent fistula opening. Uretherotrigonitis inflammation of the urethra and the trigone of the bladder. Uretherodynia pain in the urethra. Uretherotragia occlusion or imperforation of the urethra. Urethrectomy
surgical excision of the urethra. Urethrography, radiography of the urethra. Urethrometer, an instrument to measure diameter of the urethra. Urethruria, abnormal discharge from urethra. Urethroscopy, examination of the mucous membrane of urethra. Urethrospasm, spasmodic stricture of the urethra. Urethropexy, surgical fixation of the urethra. Urethroplasty, reparative surgery of the urethra. Urethrotomy, incision of the urethral stricture. Urethritis, inflammation of the urethra. TUR, transurethral section. Lithocystotomy, incision of the bladder to remove a kidney stone. Lithogenesis, formation of calculi. Lithology, science dealing with calculi. Litholysis, dissolving of stones. Lithonephritis, inflammation of the kidney because of a stone. Lithotom, instrument for performing lithotomy. Lithotomy, incision especially of the bladder for removal of a stone. Lithotripsy, use of shock wave or sound waves to crush the stone. Lithectomy, surgical removal of a calculus. Nephrolithiasis, the presence of calculi or stones in the kidney. Nephrolithotomy, renal incision for removal of a kidney stone. Lithoclast, forceps for breaking up large calculi. What is the extracorporeal shock wave lithotripsy? Extra means outside, corpore means body, ill pertaining to, litho means stone, tripsy means surgical crushing. بریتیە بەلا بەکارهێنانی shock wave بۆ لابردنی lithotripsy واتە شکاندنی بەردەکانی گورچیلە. Peritoneal dialysis, peritoneal means peritoneum, بریتیە لە لابردنی مادە ژەهراویەکان لە لەشدا. By placing warm. What is the hemodialysis? Hemo means blood. بریتیە لە بەکارهێنانی artificial kidney machine کە فلتەری بڵەدەکە. Use of artificial kidney machine that filters the blood of a person to remove waste products بۆ لە ناوبردنی مادە زیانبەخشەکان. GUE بریتیە لە فەحسی یورین urination واتە فەحسی میز کە بەکاردێت بۆ دیاریکردنی هەندێک لە حاڵەتەکان یان هەندێک لە نەخۆشیەکان کە تایبەتە بە urinary tract infection or kidney disorder or liver problems کە بریتیە لە هەوکردنی کۆئەندامی میزەڕۆ یاخود نەخۆشیەکانی گورچیلە یان کێشەکانی جگەر یاخود نەخۆشی شەکرە. ئەمانەش بریتین لە normal ڕەنجەکان range. Thank you for watching and listening. If you have any questions, you can ask me. Goodbye.